principiamo. Ergo, bene, vobis do nunc unum verbum dico esse feminini generis, hic scrivo, feminini generis, bene? Nominativus singularis, nunc volo alios casus, potestiste mihi dicere omnes una casus, ergo, Casus nominativus, genitius deinde, cas no, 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 non, no, genitius lo declinatione casus, dativus sic, omnes, accusativus vocativus ablativus. sic, sed carcenus solus, scitis ne vos, Sì, nominativus, genitivus, dativus, accusativus. accusativus, vocativus, ablativus. Bene. Scribus accusativus tuo dis cum fortices Oh, cum acta, fortigibus. Ergo. fortis, Ergo, beh, acta genitivus singularis. Quid scribo? Sic. actae, Macte, sic. actam, Sic. acte, Non. No, actae, non ha. oh. Ergo est acta. Bene. No, non Acta, habet vocativo. longum a Sic. pluralis. Sic. Nunc pluralis. Acta, Volumus dicere, quid est acta, acta est litus. Est ubi est sol, ubi sunt pueri ludentes, ubi sunt applicantes, ubi sunt natantes. Est ne natana ed inditore? Est inditore? Ergo, dicamus pluraliter nunc actae. Bene, dende, genitivus? Carole? Genitivus pluralis? Non. Actarum. Actarum. Bene. Hic quid scribo nunc? Pluraliter nunc est facile, ut singulariter vobis. Actis. Bene, et quidalid possum addere? Possum facere ablativum, recte? Quia est ut dativus. Ergo possum scribere actis. Hic. Dende hic scribo accusativum? Actas. Vocativus. Actae. Ergo, actae, actarum, actis, actas, actae, actis. Bene. Capitulum primum. In litore. In litore multa fiebant olim. Erat longum tempus ab hinc. Magister Alexius erat sex annorum. Omen. Illo tempo. Et erat tempus aestas. Tempus aestivum. Omnes Itali tempore aestivo eunt in litus. Omnes Itali eunt in litus. Tempore aestivo. Tempus aestivum aestate, possumus dicere, quod sunt tempora anni, quod sunt tempora anni, quatuor sunt tempora anni, est uer, dende est aestas, dende est autumnus, et dende est iems. Nunc autumnus est hic in civitatibus foederatis. In Australia de contra uer. Quia tempora inversa habentur. Quid de Italia? Estne nunc aestas in Italia? Non. Estne nunc ver in Italia? Sì. An est autumnus ut hic in America? Non est aestus.
Non est where et non est istas. Recte? In Italia, nunc. Esso sein? Sic. Non li loqui anglic. Ergo. In Italia tempus est. Idem atque hic. Hoc nihil momenti est. Hic est acta. Acta. Acta est ubi arena invenitur. Est ubi possumus apricari, possumus iacere sub sole et apricari, degere ibi. Etiam si dissuadeo apricari quia ut ixi sol irradiat radiationes nocivas. Ergo non multum suadeo, immo nihil suadeo, sed est in cultu italico hoc. Acta. Hic immo est mare, recte? Acta, scribo littera minuscula quia non est nomen proprium, est nomen comune. Sunt undae in mari, recte? Sunt undae, non nunquam sunt undae magnae, non nunquam sunt undae parvae. Et non nunquam sunt semper undae parvae, sed una est valde magna. Cur quia hic verbi gratia si est navicula et transit movetur ende facit magna mundam et ende pueri qui sunt in litore dicunt est unda magna, ergo eamus in aquam. Ma paese, sic. Dicunt surf's up, dude. Sunt undilabi. Undilabi. Quia sic hoc facium tabula. Sic tabula delabuntur, nonne per undas. Possumus nergo delineare undilabum. Sic possumus delineare id. Possumus etiam dicere isqui it per undas, nonne? Ma gitte? Si. Ecce, ecce. Recte? Non nulli sunt, non nulli sunt etiam in Italia. Sed undae in mari Mediterraneo, in mari nostro, sunt longe minores, quam in Oceano Pacifico. In California undae sunt magna, ego ad fui in Oceano Pacifico, sunt undae magnae, et vere potest libentissime utitabula et pereas ire. Sed in mari nostro, ita dictum Mediterraneo, undae sunt parve. Est mare valde tranquillum. Et pueri possunt ludere tranquille. In Oceano Pacifico parvi pueri non ludunt tranquille. Quia in Oceano Pacifico mori potes interundas. Etiam in mari nostro, sed longe minus. Sed Pergamus nostra narrativa. Ergo, si, perceni? Esne, quanti vor... quanti quis... Circus? Turbo? Turbo? Turbo, si. Turbo? Ita? In aqua? No, no, quanti quis vor whirlpool? Intellego, vorago est, vorago marina, vorago marina, sic, sunt fortas, suspicor, non nunquam fiunt, non nunquam fiunt in mari, eh? Sed hoc, hieme, est turbo, turbo, dicite, dicite, turbo, bene, et fit hieme, nihil hominus, non fit a estate, fit rarissimo. Facerunt mare sic hoc quomodo fiunt turbines fiunt quia sunt fluenta aquae sunt fluenta marina verbi gratia veniunt ex ac directione dende ex altera
et fit turbo. Ita fit. Si sunt fluenta. Fluentum est. Aqua quae movetur, non è? Sed est sub superficie. Mm? Est sub superficie. Ecco. Bene. Nunc pergamus. Hic est Alexius. Hic est Alexius. Et hic est Alexius. Erant tres pueri nomine Alexio. Dende erat colonia. Ita vocabatur. Colonia aestiva. Pueri ferebantur in litus. Et ergo erant puntiali i pueri. Et erat magnus puer qui vocabatur Cevinius. Iam delineaueram, nonne? Sed ille levitat, cur levitat, non habet solum sub pedibus. Ecce, habebat rostellum, ita, quod est parvum capitulum. Oh, sic! Nonne? Et ita quer sabatur, habebat, quod dixi iam, calceamenta aurea calceamenta habebat aurea calceamenta et nomen est Cevinius Cevinius habebat etiam sacum dorsual et iuabat in illis locis yeah. Quid faciebat nihil faciebat non vere iuabat immo creabat difficultates, sed mittebatur a sacerdote ecclesiae quia putabatur esse puer satis rectus. Non erat satis rectus, immo semper praevaricabatur. Et feminae non erant in eodem loco, erant in alio litore, ut iam dixi. Ubi erant feminae? Ergo. Sic. Ergo. Est fabula. Capitulum primum. Dende quid fit? Quid fit? Ergo est Cevinius. Fingamus aliquid. Est Cevinius. Cevinius. Dende sunt tres Alexi. Possum delere acta. Ergo scitisne ergo litus. Et possumus dicere plus minus acta. Hmm? Habent eandem potentiam plus minus sibi similiter congruunt secum congruunt ergo litus acta plus minus ecco quid fit carceni win sic Cevinius transformare transformare vult quid squalus quid facit transformare squalus transformatur in squalum uh-huh. Mutatur in squalum sì, sì. Est ne hoc verisimile an inverisimile verisimile est verisimile quid istis ne unquam hominem fieri squalum Mortasse. Mutari in squalum nunquam te ergo conemur facere hancrem commodo possumus delineare primum branchia sì. Nonne et secundum dentes et dende caput mutatur et quomodo fit caput et totum corpus salit in aqua salit in aqua ergo debemus eum delineare ex novo bene habet Magister? Malefacio. Un po' su magre. Sì, aghe tu qua, so carzeni. Sì, Carole? Facio ex computato. Maximus qualus, nino. Ok, skin. Magnidens. Playstore. Oh, man. Magister? Quadrictor, he's a mutant shark. Est squalus mutatus. Est squalus mutatus. Calceni est squalus mutatus. Oh, si. Et Alexi quid faciunt ubi Cevinius fit squalus? Habet, habet, skill. Habet.
Narra liqui, latine, carcense, chi sloqui latine? Aspetta in... perspicilla de futura. Et qui videt? Videt, transformare... Sed ego illo tempore non habebam sol spicilla de futuro. No. Ego, reperi sol spicilla de futuro in Arizona. Quanti che re... Come le dici tu? Binoculum. Binoculum. Intendevo. Non è compagno. Et habet. Qui habet? Non posso... Quomodo delineas os, squali? Os? No. Es ne ita? Un quantitor, es verum. E tu bi sunt calciamenta aurea? Sunt hic. In vitro rimane. Delinea calcheamenta aurea. Tu caro, le vuoi delineare calcheamenta? Sì. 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 Calcheamenta. Calcheamentum. Ergo, potesse tiam facere a liquidadius civis. Tu, quid fit nunc? Quid dicunt, Alexi? Tres ubi che winius fit squalus. Qui dicunt. Dicunt. Dicunt o. Il nome. Dicunt. Ego volo. Ego volo sum squalus. Ego volo fieri. Ego volo fieri squalus. Volo fieri squalus. Ego volo fieri squalus. Sed ubi est tu. Ille non dum natus erat. Oh. Ille. E quot annos ante carolum natum hoc factum est? Ergo, ego eram sex annorum. Ego eram sex annorum. Bene? Quando natus est tu, carole? Viginti 2014. Uh-huh. Ergo, anno bis millesimo decimo quarto. Volo squalus qui? Volo fieri squalus? Volo fieri squalus. Ego nolo fieri squalus. Ego volo esse homo. Ego volo esse homo. Ego non è... No! Ego... Ego... Ergo, potesne mihi dicere declinationem? Siscis? Nominativus? Scimus? Squalus? Squalus. Genitivus singularis? Squalos. Un momento, squalo. Ego schio. Ego schio. Magister. Sì. Et squalus edet homo. Edet hobi deb hic. Oh! Edit umbilabum? No, tell it. Aspetta, schio, aspetta. Possum agere. Un momento. Possum agere. Quale squalus? Quale squale? Possum, ubi est... Vocativus. Impicitur? Quale... Un momento. Quale squale? Un momento. Sed os squali non est ita. Os squali est... Cui? Rotunda, nonne? Est mutanus. Est mutanus. Sì, agi... Est mutans? Sì. Ergo. Os squali ut est? Ma nome? Nonne? Sì. Os quali est dentatissimum os. Non li accipere manu mea. Specta. Recte. Quot habent acies dentium? Squalus habet multas acies dentium. Ecco. Undilabus mortus est. Dende quidaliut. Qui non carle. Capitulum primum, in litore. Longum tempus, quis est hic in litore qui?
qui sede. Placatuba! No. Placatuba! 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 Qui cadest? Pater? No. Pater? Pater Pinsuri! Pater? No, Pater. Non era Pater. Pater Jacobus. Non era Pater Carolus. Tu hai Pater Nunc! Tu hai Pater Nunc. Dende? Hic ergo. Squalus est hic et os est. To the deep sea. In profunda. In profunda. Dende. Dicterum. Dende squalus it in profunda. Dende squalus it in profunda. Dende es ut hic. Dende es ut hic. Et dende est ut quod. Tu spell meglio. Est ut quid. Et dende est ut quid. Carsen. Da me meia quasi. Quid facit hic pater Carolus? Legit acta diurna. Faciamus finem nunc. Quia iam degeneravit. Quale homine? Valete. Quale? Valete. No. Quale? Non vale. Comodo de promitur bene.